Komandu PNTL halo distribuisaun ba granada hamutuk 550, no bala musan hamutuk 600, ne'ebé mak komunidade deskobre iha Aileu. Kuarta-feira ne'e, PNTL liuhusi Komandu Unidade Espesiál Polísia, Diresaun EOD, halo distribuisaun ba granada ho bala musan, ne'ebé mak komunidade sira hetan iha munisípiu Aileu iha loron 25 fulan Setembru tinan 2025. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, ekipa halo distribuisaun ba ekipamentu funu nian, ne'ebé mak EOD sira rekolla iha munisípiu Aileu iha fulan kotuk liubá. Ita haree iha granada hamutuk 550, ho bala hamutuk 600, ne'ebé mak ita-nia komunidade sira hetan iha munisípiu Aileu. Depois sira informa ba iha Komandu Munisípiu Aileu, Komandu Munisípiu Aileu relata ba Komandu Jerál. Ita despaxa, ita orienta ba iha Unidade Espesiál da Polísia, sira sesaun EOD ninian, hodi ba rekolla sasán sira-ne'e iha terrenu, depois hodi lori mai ohin ita bele halo rahun. I ita sasán sira-ne'e ita foti kleur ona husi munisípiu, só ke ita-nia ekipamentu sira ne'ebé maka husi parte EOD ninian utiliza hodi halo rahun materiál sira-ne'e la iha, entaun sasán sira-ne'e rai hela de'it durante fulan balu nia laran. Depois maka iha semana kotuk, komandu iha orsamentu uitoan fó ba sira para atu nune'e sira sosa sasán sira-ne'e, por mai bele hala'o servisu, bele hala'o servisu distribuisaun. Ba komunidade sira ita hatene katak ita-nia rai ne'e iha pasadu sai hanesan fatin funu nian, uluk materiál sira ne'ebé maka uza ba funu nian dala ruma balu mós sei hetan iha terrenu. Tanba ne'e husu ba komunidade sira kuandu identifika, kuandu hetan, tenke informa kedas ba ita-nia parte Polísia Nasionál Timor-Leste, komandu munisípiu sira, atu nune'e sira hodi kontinua informa Komandu Jerál, hodi orienta ekipa espesializada sira ba foti no lori halo distribuisaun. Labele koko utiliza ita-boot sira-nia kapasidade rasik hodi halo rahun tanba ita-nia polísia, Unidade Espesiál da Polísia, EOD, hetan ona formasaun espesífiku hodi atende. Tanba ne'e, husu komunidade sira, kuandu hetan karik, informa kedas ita-nia parte polísia para atu nune'e bele atende. Entretantu, Komandante EOD, Inspetór Zeto M. Souza, afirma, sasán funu nian sira-ne'e rekolla ne'e ho tipu la hanesan, tanba ne'e ohin konsege halo distribuisaun ida-ne'e, hetan apoiu husi Komandante Jerál ba UEP, liuliu ba EOD. Sira-ne'e dispediu ita sai liu. Sasán sira-ne'e mak iha granada mós munisoens. Ne'ebé kuantidade, granada sira kuantidade 550, munisoens sira-ne'e ho 600. Munisoens sira-ne'e kualidade oioin de'it ne'ebé ami rekolla husi munisípiu mai. Ohin sistema ita halo distribuisaun ne'e, ne'e tanba hetan apoiu másimu husi Komandu Jerál da PNTL. Ba ami ekipa liuhusi Unidade Espesiál apoiu ami ekipa hodi halo servisu ne'e. Ohin partisipa mós Komandante Jerál ne'e. Agradese tebes ba apoiu tomak husi Komandante Jerál ba ekipa EOD. Ohin ita mai ne'e partisipa distribuisaun ne'e sistema rua. Sistema kema munisoens ho destruisaun normál. Falla tanba dala ruma esplozivu ne'e kleur tiha ona. Ita kompra iha 2014, to'o agora tanba ita sei planu, prepara ba, planu para tau orsamentu ba 2026 para kompra fali esplozivu foun. Tanba esplozivu ne'e kleur tiha ona, durasaun 10 anos. 14 mai to'o 2025, ante 10 anos liu. Tanba ne'e ita presiza kompra foun fali esplozivu. Tanba ne'e ohin nia falla ne'e, ne'e. Ekipamentu ita-nian seidauk sufisiente. Tanba ita husu ekipamentus barak, ekipa EOD ne'e presiza ekipamentus barak la halimar atu apoiu ekipa servisu EOD. La'ós ekipamentus ba destruisaun de'it, ekipamentus ba protesaun, ekipamentus barak ke ami presiza. Ami-nia proposta hotu-hotu iha Komandu Jerál. Iha ona, TT buat sira la'o hela. Ita hein, ita espera katak sasán sira sei to'o mai. Sasán sira-ne'e, ita destrui ne'e granada morteiru, granada morteiru, komunidade hatete, granada morteiru ho kartuxu. Kartuxu ne'e ho tipu modelu oioin de'it, kalibre la hanesan. Ne'e mak ita rekolla iha munisípiu, hetan mós apoiu husi komandante munisípiu sira, inklui populasaun sira ne'ebé hetan sasán sira-ne'e. informa ba Komandu Jerál, ami ekipa téknika, hetan orientasaun husi komandante unidade, ami ekipa téknika sei prepara. Kuaze 13 munisípiu tomak ami servisu. Ami la hatene kole, la'o, pasiénsia. Sasán sira-ne'e, ita-nia, ami iha panfletu uluk ami esplika, fahe de'it ba komunidade hotu, iha ami fahe liuhusi xefe suku, ba komandante munisípiu sira, aldeia fahe de'it, halo sosializasaun de'it. Ne'ebé sira hatene katak saida mak sira hetan, sira tau polísia lai, informa halo, informa ba UPS, halo karta ba komandante. Entaun, karta ne'e, entaun haruka ami ba. Aleinde ne'e, ekipa EODI mós seidauk iha ekipamentu sufisiente hodi hala'o sira-nia servisu ho di'ak. Entaun presiza ekipamentu ne'ebé barak hodi apoiu ekipa EODI. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.